suis anarchiste. Voilà, le personnage. Non, mais c'est vrai que tous les personnages sont décalés parce que c'est plus intéressant d'avoir des personnages un peu faibles, avec un handicap, avec une faiblesse. Ça les rend plus forts pour lutter contre l'adversité. On fait partie, vous, comme ça? Non, Non. je préfère si. Et la chose, c'est qu'ils s'en sortent à chaque fois grâce à l'imagination. Et en fait, à chaque tous mes films, j'ai réalisé ça il n'y a pas très longtemps, sont des déclinaisons de. Comment c'est Tom Thumbs, la légende. Pollicino. Pollicino. C'est à chaque fois la déclinaison, c'est-à-dire un personnage qui est petit, qui est faible et qui se sert de son imagination pour s'en sortir. Même Life of Pi, que j'ai failli faire, que Ang Lee va faire, sur lequel j'ai travaillé 2 ans, c'est pas moi qui avais écrit l'histoire, mais c'était encore une histoire d'un orphelin qui luttait contre un ogre. Et l'ogre, dans Amélie, c'est l'introversion, dans Le long dimanche de fiançailles, c'est la mort, dans celui-là, c'est les marchands d'armes, dans Life of Pi, c'était un tigre, dans Alien, c'était vraiment des monstres. Enfin, à chaque fois, c'est une déclinaison de la même histoire. Alors, je ne sais pas si c'est bien ou si c'est pathétique de refaire toujours le même film, mais... Beh, è vero effettivamente, tutti i miei personaggi hanno uno scarto rispetto alla realtà che li circonda, alla società in cui vivono, perché trovo più interessante mostrare dei personaggi che hanno una certa fragilità, un handicap, perché diventa più interessante e riescono a dotarsi meglio per lottare contro le avversità che si trovano a incontrare. E devo dire che utilizzano spesso l'immaginazione e la fantasia per riuscire proprio a far fronte alle loro fragilità. È come se io in tutti i miei film reinterpretassi la storia di Pollicino, di questo essere piccolo, fragile e debole, che però arriva a lottare contro il suo mostro. Anche nella vita di Pi, questo progetto che purtroppo non sono riuscito a portare a termine, che realizzerà Ang Lee e su cui io ho lavorato 2 anni, c'era ancora una volta la storia di un orfano che lotta contro un orco. In quel caso l'orco era rappresentato dalla tigre, nel caso di Vita di Pi. Nel film che abbiamo visto ieri sono invece mercanti d'armi, nel caso di Amélie è la sua fragilità nell'affrontare la vita. Forse può sembrare noioso, ma è vero che in tutti i miei film io riesco a declinare in qualche modo lo stesso tipo di storia, è quello che mi interessa fare.